Oras madita saluhutna damang dainang aka anggi pinaribot andorang sotatangihon turpuk jamita partangiangan di minggu pasapuluhon dung Trinitatis cumulo mahita martangiang. Asiniroha madihamu dohot dame nasian Tuhan debata amata dohot sian anakna Tuhata Yesus Kristus. Amin. Nagabe turpuk jamita di partangiangata di minggu pasapuluhon dung Trinitatis imana tersurat di sada Tesalonik bidu 5 mamukamai sian ayat 12 sahatro di ayat 24. Sada Tesalonik 5 ayat 12 sahatro di ayat 24 songonon ma didok disi. Huelek-helek kami mahamu alia kadongan, tada hamu ma aka nama kalojahon hamu, aka nama nguluhon hamu marhite-hite Tuhani, ro diaka napaingotok kamu. Sangap situ tu marajumi hamu nasida, mardongan holong ni roha alani ulaon nasida. Sai mardame mahamu sama hamu. Alai huapoi hami mahamu alia kadongan, sai paingot tamu ma akan naso maradat. Apuli hamu ma akasiotik roha, aju hamu ma akan nagale. Labas marohamuna dopak saluhutna. Mata-mata hokamu ma asa unang di baloson manang ise naroa balos ni naroa. Nadenggan ma pareahi hamu toktong. Nang sama hamu nang tu saluhut halak. Toktong mahamu marlas ni roha. Unang maca di hamu martangiang. Mandok mauliate mahamu siala saluhutna. Ai ido di pangido debata sia kamu marhite-hite Kristus Yesus. Unang ito pihamu todii. Unang lea rohamuna di panuri rangon. Tak kasih hamu ma saluhutna. Nadengganima tiop hamu. Pasidik kamu ma nasarumang ni naroa. Di parbadiai debata pardamei mahamu gabe sundenggan jala diramo timatot dimuna nang roha nang daging asayas soha surahan diharuro ni Tuhata Yesus Kristus. Hapo saddo ibana nama jauhamu sai pasauton nadui ido sahana. Damang dainang akaha anggi pinaribot. Somaldo molo godang parukilon, godang persoalan, na diadopi sada-sada keluarga, terganggu do hubungan baik, terganggu do keharmonisan ni keluarga. Sedikit banyaknya persoalan, pergumulan, akaparukilon, naro di tonga-tonga ni sada keluarga, mabahen adong goncangan di tonga-tonga ni keluarga. Bisa membuat hubungan antara suami dan istri, orang tua dan anak-anak sedikit terganggu. Alaborat ni parukiloni gabe maol masyatusan, gabe maol tari dalas ni roha, gabe maol tubuh hadameon. Alani persoalanimai, alani parukilonimai. Ido namasa di Huria Tesalonik. Alani godang ni
ni parukilon na diai ruas ni Huria di Tesalonik alani haporseon nasida tu Yesus Kristus marpangotak doi di tonga-tonga ni Huria. Ay masa do hati-hai pangaleleon tua karwas ni Huria. Aka na porsea tu Yesus Kristus naunggabe ruasi dilele do nasida alani haporseon na. Sogoro hani alak Yahudi, halak kafir na somanada Tuhan ipe, tongdo mencurigai nasida dohot akana asing. Alani marpangotak doi sedikit banyaknya berpengaruh tu hubungan di tonga-tonga ni Huria. Sedang murah pardalanan ni aka ruas ni Huria. Idong bena di tongos apostel Paulus ma surat na tu Huriai. Dipukan akin deson huelek-helek hami mahamu ali akadongan tadahamu ma akana makalojau kamu akana manguluho kamu marhite-hite Tuhani. Supaya kamu menghormati mereka yang bekerja keras di antara kamu yang memimpin kamu dalam Tuhan. Boasa ikon tadaon, boasa ikon ingoton aka singot-singot ni namanguluhon. Dang murah ulaon namanguluhon disi. Seorang pemimpin memimpin gereja yang sedang dalam pergumulan tidak mudah. Ikon tung takas barani ibana patuduhon ibana dona manguluhon jala toktong jongjong ibana sebagai namanguluhon paingoton aka ruas ni Huria unang gabe sarupa dot aka naso ruas ni Huria. Unang gabi sarupa dohot aka halak na sumanada Tuhan. Unang gabi meret hapor siyaw ni ruasi. Jaitung takas didok tadahamu ma akan nama kalojahok kamu. Manguluhon marhite-hite Tuhani rodiaka napai ngoton. Unang gabi leas roha asa unang gabi tabba bobani namanguluhoni. Tung takas namanguluhon marhite-hite Tuhani do. Dang namanguluhon marhite-hite dirina. Dang namanguluhon marhite-hite kelompok na alay marhite-hite Tuhani. Ido ikon sita daun, ido na ikon tangi onoton. Singot-singot na ala marhite Tuhani do paingot. Sangat situtu rajo mihamu nasida mardongan holong ni roha alani ulaun nasida. Jadi menghargai, menjunjung lapatanna asala margogodo namanguluhoni. Asa tutu si tutu bersemangat namanguluhoni alani gudang ni parukiloni olodo gabe mandele ditadikon mahuriai ala pagudaku. Nama bahen pojot pikirani uluani. Alani hita ruas. Taboto molonunga godang persoalan na terjadi. Godang akaparukilon na terjadi. Di tonga-tonga ni Huriai. Tabereng uluata tung takas manguluhon. Marhite-hite Tuhani. Olong nasian Tuhani do di pasat. Olong nasiat Tuhani do paingoton. Tatangihon ma. Taingot ma. Taargahon. Asabui lemar tabba semangat na manguluhon Huriai marhite-hite holong ni Tuhani. Ido na ikon taingot parjulo. Alam molo semangat uluani, toktong margogo uluani, margogo ma ruasna. Semangat ma ruasna. Alay molo nunga madele uluanna, bohai taka ruas. Margogo dope,
Semangat dope. Alani tadukung, taingot, uluata asal lemar semangat, asal lemar gogo, manguluhon di bagasan Tuhani targahon. Dungi didok dison. Ai huapui hami mahamu alia kadongan, sai paingot tamu ma akan asomaratat. Apuli akasiotik roha, aju akan nagali, labas rohamuna, dopak saluhuna. Alanunga, godang nama kasogohon, ruas ni huriai. Godang nama kasogohon ala Kristen, na asai, bertahan di hapor seaon, ikon hita sama hita nama masih paingotan. Unang mailah hita. Huriai dalam parpunguan ya kana porsea saling menguatkan, saling mengingatkan patoguhon mahita. Dang huria nagabe manguhu. Alai di tengah-tengah ni huriai mahita ada saling peduli satu dengan yang lain. Tegurlah. Menegur alani holong ni Tuhani ido nakin na manguluhon marhite holong ni Tuhani dang ala pasobuhon sogoni roha ikon tabeda hodoi ate yang manginang ikon takas molo menegur sasahala kita dang asa puas na di bagasan rohata dang ala ubur juau sianibana dang ala utikko sau sianibana alai ala holong ni Tuhani manogu-nogu dongata nang takas taboto adong hahurangan na adong hagaleon na tegurlah dengan kasih dang nalau pailahon molo menegur dengan kasih. Tangga behacit rohana. Alai molo naing patuduhon do, ubur juau sianibana, anggoi patubuhon nacit ni roha doi. Idom benna didok labas marohamuna, dopak saluhutna. Sabarlah terhadap semua orang. Ai ditongani hurihai, mardomu do sude ruasi dengan latar belakang yang berbeda-beda. Cai molo adong pe haurangan idongata labas marohata. Unang pitor maka tahatahon haurangan nai. Unang pahatahata tuhalak. Alai imanakin tegurlah. Ala labas rohata macalo hamu baonna, paimahon hamu baonna. Setiap jemaat yang berkumpul di tengah-tengah gereja diharapkan bisa saling menopang, saling mengingatkan, ada pertumbuhan ke arah yang lebih baik. Sabar kita menantikan perubahan teman-teman kita yang lain di dalam kasih Tuhan. Ai molo di luar nakin tinggal manguhui nama. Ahado ibarna di luar ni huria dohot na di bagasan huria. Molo taulah do holan maka tahu naurangan ni donga kita. Haurangan ni aka ruas ni huria na asing. Alani taingok mah bohado kita di tonga-tonga ni huriai. Molo adong di parmingguon, di parsaoran, dot akaruas na asing tabereng, adong haurangan na, itorbohahi ta, ido nuaing disungguli. Hasadaon ni ruas ni huria, di tonga-tonga ni godang ni akahamaolo ni, ikon marsitutu dohita, saling membangun. Dang adong roha pasobuhon. Unang adong las rohana molo gali dongan nana asing. Unang mekel hita molo madabu dongatai tu akahaurangan. Alai parsido hot mahita pauliulihon.
Rohana pauli-ulihon, ido na dipangido nuaing diturpukon. Asa tarida tadido akahalak na porsia tutuhani dohot diduruni huriai. Imanuai. Cala tung takas didok mata-mata kamu ma. Asa unang dibaloson manang ise naroa balos ni naroa. Ay dilele do hala Kristen hati hai. Dilele do ruas ni huriai, terjadi fitnah, terjadi hal-hal yang buruk, yang jelek, sian luar ni huriai. Mata-matahon, perhatikan pamanat akadonganmu, so tungadong nama balos naroai, tu akahalak na asing. Omma, tung takas didok Yesus, unang balosok kamu najat aloni najat. Tangi akon ina Tuhani anggiat marhamu baon. Inilah yang menjadi ciri khas pengikut Kristus. Kalau dunia, oh baik dia sama aku baik. Tapi coba dia jahat sama aku bisa lebih jahat. Tang songoni akan naporsea tu Tuhani. Tabereng holong ni debata tu kita jolma di bagasan hadau saonna kita na mardosa kita na jahat alai debata dona rosia na sangaponna tu portibion mandapotok kita merhite Kristus Yesus holong na nabalgai makokopita patuduhon dang dibaloson najat aloni najat ido naneng tatiru nung ngata jalo holong ni debatana balgai marhite Kristus Yesus. Nua yang diajaro kita. Manat. Perhatikan. Tidak diizinkan. Kita diminta untuk membalas keburukan dengan kebaikan. Kita diminta untuk membalaskan setiap hal-hal yang menyakiti kita dengan kebaikan-kebaikan. Bohado. Ulaw nama cay maol doi. Anggo hajol maot ta Holandi gotil pitor neng mabalos hita manggotil. Holandi pasta pitor neng ta pasta musik. Holandi danggur pitor neng ta danggur gariada unggodang dope tabalos. Asa puas nadi rohai. Idokat molo haportibion hajol mautta alai nuaing disungguli mata-matahon perhatikan artinya kita sama kita ketika banyak hal yang menyakiti kita dari luar jangan kita balas tapi balas dengan kebaikan. Naringgan mapareahyamu toktong nang samahamu nang tu saluhut halak. Ini yang menjadi ciri khas pengikut Kristus. Sebagaimana teladan yang telah diberikan Tuhan Allah melalui Yesus Kristus, naing songoni mahita. Membalaskan kebaikan-kebaikan walaupun hal yang jahat yang kita terima. Asa boha, asa tada. Hita si ihuton Kristus do. Dang si ihuton portibion. Dungi di do diet 10:1 10 marlas ni roha unang macadi martangiang mandok mauliate sian saluhutna. Boha dui nunga dilele nunga nahacit. Boy do hita toktong marlas ni roha. Boy do pemekel hita mologok akka hamaolon natadopi. Waduh hita. Mologok persoalan di hita. Adang be. Manise halak pedang be. Unang di sise hita. Gabi tu halak nama panompusan na. Ido kan najot-jot. Mologodang hamaolon. Pergumulan hidup kita, seringkali kita tidak mampu lagi berhubungan baik dengan orang lain. Didodoni hamoloni nama hita. Apalagi memarlas ni roh. Bohado carana.
Toktong mahamu marlas ni roha di bagasan Tuhan ido. Boy kita marlas ni roha. Idom benden dido unang maca di hamu martangiang. Tangiang do dalata toktong terhubung do debata terhubung tu Yesus Kristus jalato di porbadia ma pargogoyo kita. Tahilala rap do debata do ketita. Tahilala dang di tadi kok kita. Alani Tuhan ido boy kita toktong marlas ni roha. Dang las roha ta alago kamau londaong. Alani Tuhan ido nama pergogoi kita. Alani Tuhan ido mabay kita boy sonang pakilala atta. Ay tadai do holong nanabalgai mangaleo kita boy sonang nang be kok hamaulon. Ikon di bagasan tangiang. Hubungan yang dekat. Hubungan yang sangat baik. Membuat kita tidak meragukan. Tuhan pasti bertindak atas setiap pergumulan hidup kita. Idone kon taingon. Alena sohea mangalu-alu tu Tuhani di bagasan tangiang. Na soadong hubungan na dengan tu Tuhani. Olanotik pero hamauloni marsak ngulu. Marungu-tungu tu Tuhani. Alay hita nuaing disungguli. Pasahat tu Tuhani. Mangalu-alu tu Tuhani. Tungtangison tu Tuhani. Unang tu jolma. Unang tu akan asing. Unang pitor talului. Nah di portibion. Alay tu Tuhani. Hidup bandani dok mandok mauliate mahamusiala saluhutna. Ai ido di pangido di batas ya kamu marhite-hite Kristus Yesus. Walau nga tahilala. Debata ma pargogo ikut kita. Debata ma dongani kita. Debata na say toktong marmudu-mudu ngulut taon. Boy sonak kita mardalan di bagasan ngulut ta. Tadok mauliate. Mauliate ma Tuhan. Dangalani gogukku. Mauliate ma Tuhan. Ay hulalado pandonganom. Mauliate do Tuhan. Ala dileo ko habisuhon. Ikon takas halak na makilalahon bohado panugunugun ni debata ikon halak na say toktong mandok mauliate itu Tuhan. Jadi dangadong bedisi halak na say marungutungut dangadong tarida di tonga-tongani huriai parungutunguton. Waduh hita naunggudak holendang cocok turohata pitor marungutungut. Bohado huriaon bohado sengonon bohado sengonon. Termangrungu-tungut do hita parjul. Molodang cocok turohata. Molodang songon na tapik kiri. Alay halak nasay toktong makilala burjudo Tuhani mangurupi hita. Burjudo Tuhani makahulongi hita. Burjudo Tuhani mangaleo dalan tu hita. Bisuk hita. Ikon say toktong do diboto mandok mauliate itu Tuhani. Bersyukur selalu. Bersyukur bukan karena kita banyak persoalan, tapi bersyukur karena Tuhan tetap ada menemani kita. Bersyukur karena Tuhan yang memberikan kekuatan kepada kita. Bersyukur karena sampai saat ini tung macai godang peha mauloni hipas dope hita. Minar parto pahatta. Boy margogo kita mangulahon ulauta. Ido nabui mandok mauliate itu Tuhani. Yang benar-benar merasakan bagaimana Tuhan bekerja di dalam hidup kita. Atong dido unang ito pihamu to di. Unang learo hamu na di panurirangon. Tak kasih hamu masaluhut na nadenggani ma tiop hamu. Unang ito pito di. Nasay toktong marsuara di bagasan rohatay. Molo didok, sabar mahuamang, sabar mahoinang, tung penunga digotili halak ko, tung penunga say dipancing-pancing murukmu, tung penunga say didabuhon harga dirim. Alay unang ito pitodi. Jangan padamkan roh Tuhan yang selalu bekerja di dalam diri kita. Ujilah segala sesuatu dan peganglah yang baik.
Boy ta bereng akana asing. Boy ta dalani manang tu dia. Boy ta tangihon hatani hala. Boy hita mamereng na di portibion. Ala tiup do. Tiup mana duminggani. Peganglah yang baik. Yang baik yang sesuai dengan kehendak Tuhan. Pasidik kamu mah nasarumang ninaroa. Jauhkan diri dari segala jenis kejahatan. Ikon tadi do ngolut taon, pasidikon aka ulaon nasongoni. Garidang taulahon nasongoni, olo do si pataro, hatanaroa. Apalagi taulahon. Ruas ni huria, boy gabe partuk Tuhan, molonong nga taulahos songoni. Targasip mahalak mamereng, ay percuma mai anggota kor, percuma mai parhalado, percuma mai ruas na burjo, percuma mai sayola na martangyangi karizona, molonong nga taulahon na jat. Alay, tapasiding ma, siyani, asaw nang gabi batu partuk tuhak kita. Unang tartuktuk halak na mamereng parsaurat ta dohot Tuhani. Gabi tarpasupasu gariada, alatung takas di bereng. Sai tapasiding do aka ulaon narway. Jalo omma panipulina. Di parbadiai debata, pardamei mahamu gabi sundenggan. Di ramoti todi roha nang daging. Ingot ma, di ramoti debata do todi roha nang daging. Secara menyeluruh, holistik, dakolan pamatang tak, alay parto diota nang rohata. Alani da ngadong jolma, nasay jonok tu Tuhani, na denggan hubungan na tu Tuhani, na bada butuh stres, da ngadongi. Na bada butuh padelian, da ngadongi. Diramo tido. Hipas ma pamatang tak, hipas nang rohata, todita, alaboha, diramoti Tuhani. Imanay kontaingon. Sikop do pangaramoti yon ni Tuhani. Marhay pasok kita pamatang todi ng rohata. Haposan do ibana. Dia setia. Tidak pernah berdusta. Tuhan yang memanggil kita menjadi anak-anaknya adalah Tuhan yang setia. Porsea mahita, dakia tadi konon nah kita. Dakia dau ibana siak kita. Haposan do ibana alani tapapusma rohata ngoluta tu Tuhani salileng mangolu kita tungsongo dia penamasa di tonga-tonga ni gulmit ni ngolut taon haposan do ibana nama johi tagabi anak konna haposan do ibana mapargogoyo kita kabe toktong ma las rohata minar pardoh pahata madalani area ni ngoluta alatung takas Tuhani rap dohotita. Amin. Maulete Tuhan dihatam nasahat Tuhami. Tung macay takas. Mapargugoyo kami. Laho patuduhon hadirion nami. Sebagai naporsea Tuho. Namarhapo sa Tuho. Nasay toktong mardalan. Di bagasan lomoni roham. Asangulo namion. Gabe pasu-pasu. Unang partuk Tuhan. Ngolo namion, ngolo nagabe marlapatan tua kadongan nami. Manugunugu, mabuan dongan nami, mardalan hobar tulomoni roham. Tarlumobi Tuhan, boy hami, gabe mangulahon akanadinggan saliling mangulu hami. Ay ido dipangido roham. Atong positu turohan nami Tuhan. Mardo nga toko hami. Pargoguanmu mahami. Patupahon lomoni roham. Jala mabuan akadongan na asing. Mardalan di pagasan hulongmu. Sahat diho madaging nang todi nami. Holan marhite Kristus Jesus. Martangia kami tuho. Asini rohani Tuhata Jesus Kristus. Dohot holong ni rohani depata ama.
dohot parsauran nitot di parbadia ma madongani hamu saluhuna. Amin.